Balti jaama turul peatub maaeluminister Mart Järvik Joosepi talu maasikate juures, pistab Marja Põske, kiidab maitse eestimaiselt heaks ning on rahul ka müüja vastusega küsimusele, kas saak ikka puhtalt kasvatatud. Kõiki kahjurid ja haigusi tuleb ju ikkagi tõrjuda, kui need esineb, aga täpselt neid asju, mis on lubatud ja nii palju kui on vaja. Järgmise peatuspaiga juures läheb aga kiiresti sagimiseks ja selgitustööks. Siin ma küsisin, et kus need maasikad pärit on, öeldi, et Eesti maasikas ja palusin saatelehti, siis näidati, et on üks Tartu vahendaja, kes peaks nagu lõuna Eestis maasikaid kokku ostma, aga ei sorti, ei mitte midagi kirjas ei ole ja seda inimest on korra ennem kontrollitud, on tema suhtes juba menetlus algatatud ja meie inimesed tegelevad asjaga edasi. Paraku küll, et ikka on selliseid üksikuid müüjaid, kes üritavad siis müüja ükskõik olgu siis kas või Eesti maasika pähe, et see müüb lihtsalt paremini, et isenesest maasikas kui selline ei ole ju ohtlik toidukaup ja kuskil ei ole eraldi kasvamas mürgiseid põlde meie jaoks, nagu teinekord meedias juhtub lugema, et me sööme seda sama maasikat, mida söövad lätlased ja on rõõmsad ja poolakad ja kreeklased ja hispaanlased kõik, aga paraku on siis meil siin vahendajate kaudu müügis olevate marjade selline eestindamine ja seda saab ainult tõlgendada sellisena, et suurema kasusaamise eesmärgil seda üritatakse teha. Müüja ei saa aru, kelle heaks ta töötab ja nii edasi. Praegu üritasime siis äriregistrist ja meie järelevalvesüsteemis ei ole sellist käitlijat, nagu siin kirjas on, et äriregistri järgi saame talle jälile ja siis algatame kindlasti haldusmenetluse ja võimalik, et ka väärteomenetluse. Müüja Tamara selgituse kohaselt läks temal hommikul kohe nii kiireks, et ta ei jõudnud maasikate juurde silte lihtsalt välja panna. Sama kaup, mis oli seal pool letis, sama inimese käest on ostetud. Ma arvan, et siin peaks ka meie inimesed üle kontrollima selle. Kus kohast need maasikad pärit on? See on Eesti omad. Ja see on Robi Ossi. Ja. Aga see on poole. Härra minister, kuidas Belgia maasikas maitseb? See ei maitse. Ütlen otse välja, ta on suuke apu, vesine ja mina seda küll ei osta. Eesti maasikas on ikka kuld selle kõrval. Missugused tulemused nüüd siiani selle reidiga on olnud? Kaks segadust on saate lehtedega ja ühe sama isikuga seotud, üks Roberti nimeline, et ta saab täna kuulsaks. Sellised reidid pole erakordsed. Need korraldatakse regulaarselt ja tõe huvides ikka nii ootamatult kui vähegi võimalik. Aga siis ühtegi infot ju 100% purgis hoida ei ole võimalik. Et me ise tahaks, et seal oleks võimalikult suur üllatusmoment, et siis me näeme seda reaalset elu. Aga on tulnud ette ka olukordist kindlasti, kus on näha, et mingisugune info on juba koha peal olnud, nii et siuke on elu lihtsalt.